akarekebe ena zachikunja kunja sadasiyebe mwina pena mito ogo naiwala koma nditu ali kuzingani ya kumwamba koma kamoyo kachikunja kunja kakadalipobe pali zambiri zikulephera kuchitika chifanya maganizo zolika akuja adalili munauzani kuti mudachokako tupache kakumbukirani zimenezi mudachokako ameni. Tiwerenge mawu a Mulungu mchichewa cha lero Aloma chapter number 12 verse loyamba ndilo chiwe. Mchichewa cha lero mawu a Mulungu akuti nchifukwa chache ine ndikukupemphani abale mwachifundo cha Mulungu kuti mupereke matupi anu monga sembe ya moyo yopatulika ndiyo kondweretsa Mulungu. Sembeyi ndiye kupembedza kwanu kwa uzimu. Musafanizidwenso ndi makhalidwe a dziko lino koma musandulike pokonzanso maganizo anu ndipo mudzadziwa ndi kuzindikira chifuniro chabwino cha Mulungu chomwe ndi chokondweretsa ndi changwiro. Ameni. Tipemphere. Chakukomerani Ambuye Mulungu wathu kuti mukhoza kuvomereza tibwerenso kuno kunkata. Panali maulendo ambiri amene simudavomere kuti achitike. Yehova tinali ndi zovuta zochuluka koma chakukomeranibe kuti mu usiku wa lero tikozopezeka kuno. Abale bathu abwezi bathu amene amadziwa tinali kumalomo sangathe kumvetsa tapezeka bwanji kuno mwatibweretsa ndinu. Ndikudziwa Ambuye nkhope yanga lero iyang'anizana ndi nkhope ya mayi uyu. Yehova muli ndi mawu amene mukufuna mumpatse ndi kumthandiza. Amaoneka wa uzimu mayi uyu koma ali ndi zambiri mu mtima mwake. Nkhope yake ndi mtima wake zosiyana. Nkhope yooneka bwino koma mtima wake mambala weniweni. Ndikupemphera usiku wa lero mumthandize Mulungu kupereka. Ache mwaliwa Ambuye athandizeni. Zikufika kuzambofika kovuta amachijirika ndi zainu koma ndi mtengatenga ndi tokoma che mwaliwa. Pa zainu amatsindika, pa uchimoso amatsindikaso. Kudzikoko amadziwika kuti nchokonoka ndi awa azolika awathandizeni Mulungu. Musasiye mwamuna wamtanda. Ache mwanewa akufunika dzina lanu. Amatembenuka ngati bilimankwe. Umboni wa akazi awo sangavomere kuti mkulu yamapemphera. Wakumata ngati zenizeni koma ngati pali nkhalamu mbombo yeniyeni ndi imeneyi Mulungu kupereka. Ali nawo maonekedwe achipembedzo koma mphamvu yanu adayikana kalekale. Mkuluyi akachoka kuno kupita kwina ndi mambala munthu wachabe. Yehova ndikupemphera mthandizeni kuti azike maziko pa zaino pamene akhala mkhristu akale mkhristu woti akafa lero kumwamba akalowa. Ichi ndi chimene Mulungu muyembekeza mwa Yesu Khristu. Amen. Kondedwa chimene ndidziwa ine ndi chakuti madzi wotentha saotcha nyumba koma amazimitsa moto. Nyumba ikamapsa olokaphula madzi pa moto ali kuwirawira kukapisa ku nyumba sikupyayi koma madzi amazima. Ndiye ndichite pano zimenezo. Ngati mune mwayembekeza kuti tinyengererana mwauponda pano ndi padepade madzi satsukana chikupweteke bora wamva. Ameni. Haleluya. Kaya zikupweteke zipweteke bora iwe wamva choonadi. Sitingachoke kumalomo kuvisaza kwawo kwa simba sawo zasewera pano kulibe. Ameni. Ndikamba izi chifukwa chiyani? Okondedwa mpingo wa Ambuye masiku ano kwakhala ngati ku fashion show. Akhristu amene akhoza kulimbika mtima ndi kuthothoka za mphamvu ku uchimo akusowa. Matenti aketo omwewa padakati pali ukwati panopa sindikhulupirira kuti chovala chikadatuluka china chachitali monga mwavalacho ndakayika. Koma munthu wake ni ndani kodi? Nino mwene. Okondedwa ine ndimachita jenkha pena kuti Yesu Khristu anali ndi ophunzira wake 12. Adachita mistake Yudasi adatsala 11 zikomo adayikirapo wina. Koma anthu amenewa adakwanitsa kufalitsa uthenga wa Yesu mopambana.
chigulu cha wanthu ndimafika polapa ife taposa 12 bwanji utenga wa mbuye ukuvuta bwanji zikuvuta. Tinawo anthu okondedwa amene akukanika kuyenda ndi baibulo, akukanika kuwerenga ma message okamba za Yesu, koma foni yawo yomweyo app ya baibulo ilipo amangoidutsa pa. Koma WhatsApp ma message 200 mpaka na masukufira pyu yetu omweyo kusukulu zimavuta. Sukulu adalekeza panjira chifukwa cholakwa lero akulimbikira kuwerenga ki basi. Tilinawo wanthu lero kondedwa amene akumalira ziri zonse yeti mayankho moyo wawo ali m'Baibulo amanyamula. Akumali abusa pempherere mavuto ena ndizinga muchirusa lakudya alinenzi salakudya iwo azinenebe kumadya ine ndamene zapempherere maganizo ona amene maganizo achabe komberesha. Olino aKristu sikuvutira pati kupanga defend za choona cha Kristu Yesu yanko. Paulo akunena maganizo wao ndi osasinthika zakuti ndi opemphera sadakazikike. Adi issue imene wanena Paulo poyambirira apo yakupereka thupi lake kukhala sembe zavuta. Kodi thupi lanu moyo wanu umalalikira za Yesu? Ndimakonda kupereka mawu awa kwa nonse amene mmaona kuti muli pansi pa ufulu wakavulidwe osaleka wavalidwe. Ndimati dzamvumbulukani tsiku lina monga omwe mudabadwira chakutima chidzaphe kungonyamuka basi pa kuti ayi ndatopa ndine aliyense achite zozumukomera kapena mwini kusiyana ndi kudzivuta nomwenu kumati kukokera nanje muno kumanda abusa ngati ifeyo kukokera itali kasiketi poto kumana ndine mmene mwachiko kwanu sumadziwa. Zimenezi ndi zimene zikunyoza dzina nali kodi la Mulungu. Koma tamvani Paulo akuti yense wotembenuka mtima apereke thupi lake ngati sembe yabwino, akhale nawo makhalidwe oyenerana a Mulungu. Zikutanthauza pakhale kusiyana pakati pa mkunja ndi munthu wopemphera. Amene ngakhale kuvala kwako ule ndi iwe womudziwa Yesu pakhale yani kodi kusiyana. Mukudziwa nthawi ina akina Petro atawagwira ndeke nako ndikumafunsa mafunso mmene akina Petro amayankhira owafunsa adazindikira kuti akuluakulu awo adakhalapo ndi Yesu. Kutati kuti sipa sabata, kutati kuti sipa chitsitsimutso, tingakulozeni kuti mumapemphera. Kutati kuti simchali changa pano takumana mtaunimu sitima yabwera tikosokulozani kuti inuyo mumapemphera. Zimenezi ndi zimene zikupangitsa kuti wanthu asakhale ndi chidwi ndi mawu apo. Mukudziwa chani? Alipo pena amapita ndithu ku church koma kunja mataka waona amati ngataka lowe amalipiri kumwambako ine ndikalowa nkutuluka kuloka prize kumkalirana chifukwa khalidwe langa ndi lawo losiyana. Chifukwa cha makhalidwe sakuonetsa Yesu ali mu mtima mwake. Nomwene mapemphera ine kalowa kumwambako atati koma kulapata kwakeko. Ndimakonda kufunsa azimayi okwatiwa azibambo okwatira atati kumwambako anene mawu mabanja tamba tayimitsira tetsa muli ndi chilungamo kuti amuna wanu akhoza kuthamangira kududukirani kuti ine tingamemwe unena inu angathamangira chocho ndifuna kwenda wanga ni angatero kamana kwa mwana kumari abarenga kayewena kuti mpezeko wina ngopita kuti kapumule. Zikuvutira pati zimenezi khalidwe likukanika bwanji kusinthika. Ndimanene kukozeni mayankho zimene Paulo akunenasi zakuti matupi athu akhale sembe yabwino, kupembedza kwathu khale koona, ndikoti khale ndi makhalidwe atsopano osafanizidwa ndi dziko lapansi. Tifunefune chifuniro cha Ambuye chokondweretsa ndi changwiro.
zikuvuta pati. Number 1, tinakunja mbili mchalichosa mudziwa Yesu ona. Adayambani kupemphera koma ngosalapa. Mukudziwa chani masiku ano anthu ambiri tikumaita nina anthu bwerani kwa Mbuye, bwera mudzalemera, bwerani kwa Mbuye mudzakwatiwa, bwerani kwa Mbuye mupeze ntchito. Chobwerera mu chalichi anthu sakufuna ntchito, sakufuna Yesu koma akufuna ntchito. Ndiye chimene amachita akuchita dzigololo mu chachi momwe udikira chani kuti ntchito. Akangoyepeza ntchito yo pemphera Satani kuti alekanso. Ndenkani tafusani bani mudabwera dzatani mu chalichi muno, tafusani mudabwera dzatani. Apanikizeni muwathandiza mudabwera dzatani mu chalichi. Mudzachitanji cholinga chanu chiyani? Haleluya. Koma mukapita mmawa a Mulungu mupeza kuti Yesu nthawi zonse pamene ayitanira wanthu kwa iye amati unditsate nda ine. Samati ufune banja ayi. Amati unditsate ine. Moti choyamba chimene tivuta nkuti anthu ambiri mu chalichi sakutsata Yesu. Tsoka lake Yesu anthu ena akutsata azibusa anga ine. Ndipati ndikulengeza pano pamtanda sindakufereni aona pang'ono olokhope anga mutayiona palibe chimene mungapindule. Ngati mumatamba mumatambabe. Dzanja langa mutagwira simusiya uhule kufikira Yesu atasintha mtima wanu. I remember time I went to Putsamoni. Zikomo panopa ndagwira dzanja langa mbiri nkajera kumazere sima ine kuli mbali ineso ngozingwa ineso ngodwala chifine wofunika Yesu andithandize. Kupanda Yesu ndili chabe andi mati ndikuze akambiri muwatsatane rowa mungadali mwaonedzana kupanda Yesu simungadakonda shuwa ndetu uku nkusintha kwa Yesu mufuze nkazanga yenda kuuza kuti awa chipanda Yesu zidali zina kuti ndikoza kuvala jekete lero ndikumana mawu Ambuye ndi wabwino ndi chisomo cha Mbuye wasintha moyo wa munthu si munthu mzake koma Mulungu moyo. Chotsata chanu musatsate ine, tsatani Yesu. Paulo akuti tsanzani ine monga ine nditsatira ndani kuti Kristu Yesu. Amen. Mistake ya anthu ambiri mu church lero akutsata munthu akutsata zinthu osati Yesu. Mapeto wake akumadzipatikiza ine ndine follower wake mbiri ine ndine follower wake Mzimu. Tifuse na zibusafe na feso kupanda Yesu lilichape. Kodi mundimvetsa kaya? Ife ndife woyitanira moyo wanu udziwane ndi Yesu popeza ife tidadziwana naye amene. Munthu amene wadziwana ndi Yesu amene wadzipeleka zina zonsezi zimakhala zowonjezera. Ndipati kamera nonse amene munamufuna banja that's why munabwera mu church. Choyamba mugwire Yesu wamoyo. Mukagwira Yesu wamoyo ndi amene amaona iweyo ngati mwana wake. Number 1, iye amakupatsa khalidwe latsopano pamene ayika Mzimu Woyera mwa iwe. Ndipo umakhala munthu tsopano oyenerana ndi ukulu wa Ambuye. Mwa ichi amadziwa Ambuye kuti adakulenga kukhala mtsikana akudziwa nafunika panda pake udzakwatiweko. Amadziwa zimenezi. Ndiye ukakhala ndi Yesu, iye Yesu amakulengera kwa mamuna wabwino olingana chisomo chimene wayika pa moyo wako. Ino mufuna mamuna wabwino koma iniyo ndinuhule zigwira. Muri muka muononge mwana wanu wakeyo. Choyambirira sibanjaya. Choyambirira ndi Yesu. Ngakhale nkhani ya chuma ukakhala iwe ndi Yesu mu mtima nafuna kudalitsika. Tamvetserani, Yesu amayamba wakosa khalidwe la moyo wako kuti chumacho ukachipeza chisakuononge koma chikuthandizire kutumikira Mbuye. Ngati mumasaluka mwakhala 10,000 mukani 1 million mukhala pansi. Yesu amati ambirana ndi zikoti zimenezi. Ndipati kamera nonse ambiri mufuna oboleza. Ine ndifanta boleza. Ine ndifanta boleza. Ndi matupira chali chiyo chokako, upira chali chiyo chokako. Ndipati ndikuze. Yesu amati iyayi. Tayamba wadziona ndine. Si zonse zofunika oboleza. Zinazo zongofuna rukire pakoma. Nenga ugira komo ni boleze bano Yesu amati ungaononge komo ndiro ruluka kapita. Ndiye nkhani imene. Kakuri mundipetsa kaya. Osati
size I receive mpaka na rudzi maso simundu kwikiriwo pausa I receive kupempherero mpaka na pamuru chilika dazi nkhani simeneyo nkhani ndikukhala ndi Yesu maona mtima. Haleluya. Choyambirira kumana ndi Yesu amoyo lapani tchimo lanu kuti ngakhale mutafa opanda banja, mutafa opanda galimoto, mutafa osapita ku dziko lina kumwamba mukatani kodi chimene chinthu chambirira. Haleluya. Choyamba ndi chiti kodi chimenechi. Mudafusani bali mudandira Yesu nuyo tafusani musawaope muwatandiza amamvala chekerera Yesu ali bafusani mudalandira Yesu ine mudalapa machimo ine mukumudziwa Yesu. Haleluya. Nitapatsani iye amene adalandira Yesu Kristu kukhala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wake amakhala odana ndi tchimo. Okutira sizitengera kuti mukhale dziko lanji, mukhale mpingo wanji, ayi zokoma ndi zakuyanja zimakutsatani. Ochukitsa mbiri yanu amakhala Yesu, ndipo otere itsono amamvera mawu andani kodi a Mulungu. Ameni. Tamvatsera tikamanena zolandira Yesuzi ndiye kuti ngati mumtima mwako mudali ziwanda zalani ziwandazi kodi zachoka. Malo pamene udakhala ziwanda zimakupangitsa khalidwe lolakwika. Malo amenewo pamakhala Mzimu Woyera amene amakupatsa chikhalidwe tsopano choyanjana ndi Yesu. Mwaiji munthu sunganene kuti uli ndi Yesu koma bodza usasiya sizoona. Sunganene uli ndi Yesu koma ndiwe munthu wakuba kwambiri. Aruchira umboni mchache. Haleluya. Uthenga amene wanikudza muda amene mabandara mazabamboyo tendine pano ine tendine wakuba kwambiri zedi kuti aulava kapena kunyalira chimo. Kuti munthu amene ziwanda zidachoka mu mtima mwake amatsatira zimene mawu a Mulungu anani kodi amanena. Sakhala ndi debate ndi mawu a Mulungu ayi amamvera mawu onse. Ndimaneni kampenana ngati zinthu izi zimakuvutani muoneso bwino za moyo wanu. Number 1, ngati mumakanika kupemphera mokhazikika mukudapangidwa ataki ndi mdierekezi. Ena ati mulipa muno pempho limene mapemphera lojera sima atati dasensa uya chimwa Yesu Kristu ame basi nayo. Koma kuti mukhoza kugwada 1 hour kupemphera ayi ukanika. Moti ngati mumakanika kupemphera ndi vuto. Pena Yesu andophunzaka kunena mawu kuti kodi mungapemphere ndine kwa 1 hour yokha ndikudziwa matope. Lero pemphera munthu wotopa likone kuchana kuti 1 hour. Mukhozo kwanitsa afanye kaneba mukhozo kwanitsa 1 hour yankula chaura tafu 1 hour. Ena sonya maranga kona pasi pemphera ukukuchokere rulo sikudziwika apezera ali flat apita kale. Omwe waonere mpira ayamba biblia ingapo tsiku libodzi osagona ayi angwesoma akumaonera mpaka na malisa. Amene wandafuna dalitso, amene wafuna bolesa, amene nthawi yawo yambiri yakumpira ndi zina zonse osati pemphero izenda. Number 2, ngati simuwerenga Bible pali vuto lalikulu. Palija lalikulu kumpeza. Ndeni mali kuyenje ena so mulipo kali nduzimu ndaulenga kuti. Malomo werenga Bible mangu yoko pasikwa pino utsamira. Alani namba utsamira Bible ndipo zakazi. Munafunika mukhale ndi nthawi muwerenge osati mutsamire ayi. Palibe verse libali ndiratsamira mawu anu kupira kwanga kuti ndidziwe inu kulibe ndinawabisa mawu anu mtima mwanga kuti sachimwire inu ndiye mawu. Haleluya. Zimenezi ndizimampanga munthu kuti iye akhoza kuyimabe. Ngati inuyo mumati kupemphera ndi vuto, kuwerenga mawu a Mulungu kuti vuto, ndiye uli moyo wanu ndi wa ZDP zabwino palibe. Disaster. Disaster chimene. Chifukwa chiyani? Nyerekezi amakwisa chili kwambiri mbuli za mawu ati kodi mawu a Mulungu. Moti
oti wosa mama di ukunkupita koma ukunkupita itsinkumwa ndipo tisadziwa madalitso amene Mulungu amapereka. Kundani mali ndikambirani kuchenjezeni musiku wa lero. Ndibwerezenso kunena mawu awa. Njerekeziso akutuma atumiki ngati ineyo kufuna kusokeza mbiri amankhula mawu awo ogontha ndi amphamvu. Hallelujah, praise God. Yes, ndi wabwino. Ndikuona amayi ena apa ndi akazi kuli mayi usamakhala muno. Akuba ndalama za ambiri akamayankhula ngati choonadi sikutengera iye odziwa mawu a Mulungu kulana kuti azindikire pamalemba kuti mudzawadziwa pa zipatso zawo. Malo mwakuti aphunzitse anthu kukhala mawu a Mulungu amathandiza anthu kusangalala mu uchimo. Kondedwa tisatchule machimo, adziwa yekha Mbuye. Aliyense angokhala monga amene akhalira. Nkhani ndi mtima situpi ayi. Nkhani ndi mtima. Do you receive? I receive. Can I go deeper? Can I Google your life? And Google man of God. Okay, chakuno ndilere. Ndi afuza anja mwali anga. Kunyumba kwanu nyumbano iyo tere. Kumolake lili hapa. Ndi papa mpasili mrumu. Chipita ya nchili hapa. Andu wae za sitajani zisi. Za nyumba yenu za sitajani. Kuli kunyumba kwanu kuli poto. Madia sima jela mbale. Yes manu kuzoko nani manu. Sisi tajani simenesi. Chimene chinga sini mani bakuti. Tima kao konzeka. Ndima wanani kwani. Amuru. Hallelujah. Ndiye isimene Paulo akunenasi kuti tikoso kufika popereka patu pyatu sembe kwa Mbuye ndi pamene Yesu walowa mu mtima. Mzimu woyera wafika, ziwanda zathawa, tayamba ubale wa mphamvu ndi Mulungu, ndipo mzimu woyera akutiphunzitsa mawu a Mulungu, ndipo tikukhazikika pamenepo chikhalidwenso chimanani kodi chimasintha. Amen. Ndi pamene umakhala wa moyo watsopano. Ngati kale umakona zotukwana, umakhala ndi nthawi yokonda zopemphera. Ngati kale umakona uriyo munenga ngukuponda nthawi moyo chibagera mwana. Pepano kondedwa, mwangozi phazi langa linalowa kupasi kwa phazi lanu. Ndedi mati ngati mungakonde mulichotse phazi lanulo kuti langaso mchotsepo. Mawu awa amagamba ndi munthu amene mtima wake ngosafuna nkhondo. Kamundipetsesera. Sikuti ena sanga kufune ngati uli mzimayi. Achibwana akhoza kubwera. Koma zimatengera iweyo ukuti chani. Ukutidziwa ndine wapabanja, siningathe kuchita zoterezi. Ukutidziwa ndiwe mnyamata, ukhoza kunena mawu, sindingachite zoyipa zotere. Ngati Yosefa kunena mawu, ndidzachita bwanji zoyipa zotere kuchimwira Mulungu wanga. Amene amayankha zimenezi ndi amene mkati mwake muli Yesu. Amen. Ine ndikudabwa mamistake akuchitika mdziko lathu lino, ogwa ndalama, ononga izi, kodi akhristu ali kuti? Mupeza kuti ndomwe waranauri auchita nawo. Okutiwa ndiye kayo amene mtima wake udayanjana ndi Ambuye, amene akhoza na mawu ayi kuchimo, ndi amene akhoza kuvomera kugwadira Yesu. Amen. Ndi amene akhoza kuiwala zaudindo wake ndi kudziwa ndine mwana wonani kuti nene wa Ambuye. Timatamatosi muli kupoto apa ena kuti mwachera singagwade sizingateke. Nkhani yokamba yanu basi ine ngoti nayo ma promotion amenewa ndachita kundikwana bwanji ine timatama pakena kalikonse. Akulidwa ndiwo khawa amene ali ana Mulungu amene akhoza kudzichepetsa nthawi zonse. Akhoza kusiya zawo zokoma ndi kukudubuka pamaso pa Mbuye. Ndidzabweza kwa Yehova chiyani chifukwa cha zabwino andichitira. Ndipo amalemekeza Yehova ndi matupi awo. Sangakhale chitonzo ku dziko lapansi. Ayi. Kamundiva ka? Anthu amanena kuti amuna onse ndi agalu. Koma tikafika pa phiri aja akwenda ano sapanga nawo zimenezi.
pano azimayi ndedzangofikapo chokonoka koma si wonse mwaona mayi uje sapanga nawo zimenezi. Amene amayimbitsa choyipa na amene mtima mwake Yesu wa moyo. Anthu akhoza kunena kuti masiku mipingo yonse China akaona wina uyu sapanga nawo zimenezi. Ndi zimene kumwamba akufuna. Adapereka thupi lake litumikire dzina la ndani kodi la Ambuye. Now alipo wena potumikira Yehova ndi thupi lake lomweli ali kumastandi mu mpingo muno amangoonelera kwaya sayimbako zabiri sachita nawo ali kumastandi ongoonelera basi. Iwo amabwera kuchali chidizo lemba zofira mmanja akwache abuta nakhoza kwaya nyimbo jenakwera apa zinatere iwo mapanga kochiyana palibe ineyo ngoti basi mudziwa ani mati kunyengeza ninonso amene muli uzimu wa matama. Iwo tembenuka mtima sakhala ndi uzimu wa matama amaona anzawo orani kodi ukufunikira. Ndi mpingo umodzi ndi mzimu mmodzi wopatsa anthu mphatso zosiyana. Ameni. Ani opemphera zeni sakune kuthumbiranu mulizuze ayi. Ifari wenaso za uzimu anazifera pa mgongo auganiza ngati unena kuti kugontha kwa mawu ndi uzimu kapena kuyankhula maslangi ndi uzimu ayi. Tikangokutamandani Yehova tikangoyima pa masopa liti tukudziwani mmene mayankhulira tukudziwani khalani chimene mulili. Ameni. Andafutaoni manene kuchenjezeni kutengera mayankhulidwe anga achichewachewa chozamachi simene mulili mungofutikapo. Tsintamanze Ambuye Yesu tsintamanze akuneko asandiye kuti ndinu auzimu kwambiri zedi nena ndichino timtamande Ambuye Yesu ndiye maofuye wopembedza Mulungu mchoonadi amachita zimenezi. Haleluya. Nkhani ilipo siyoti anthu aone ndinu yani nkhani ilipo yakuti Mulungu chimene afuna pa moyo wanu chitani kodi chikwaniritse. Ameni. Munafunika mudzipereke kuti ngati ndidzakhala ndi moyo mu dziko lino thupi langa moyo wanga utumikire ndani kodi Ambuye. Ameni. Kudzitenga ine ndine kapolo ndani kodi wa Mulungu ndipo ndivomera kugwiritsidwa ntchito ndi ndani kodi ndi Mulungu. Pakena kalikonse nditumikira Ambuye ndinakali ndi moyo ndisanafika pakufa ine nditumikire dzina la Mulungu. Ndiwani ndikuzeni ndiulalikira panotu ndiuphera ndime yanga si yanu ayi inunso muyichiteko yanu ndime kuchoka ndichoka kumalomo ubwera kuno ndiuphera ndime yanga kwa Ambuye. Auza nebo naweso neba pangako zako mufumu wa Ambuye pangako zako. Ameni. Haleluya. Osamango yamikira wenayi naweso dzipereke kupemphero dzipereke kuwerenga mawu a Mulungu dzipereke kutumikira dzipereke kupereka thupi lako lonse lisakhale chionetsero cha uchimo ayi koma lilalike uthenga wabwino chita gawo lako. Ameni. Gawo number 2 ndiponso lomaliza ndi sinthani kaganizidwe. Ameni. Sinthani yani kodi kaganizidwe. Obwera kwa Yesu aziganiza zakusha zizoneka kuti mwini nzeru mwini mphamvu amagonera mwa inu. Njira imene dziko lapansi limadutsa zisiyana ndi njira imene mungatani kodi mungadutsa. Osamati ambidwa matero anthu aliyense akutero iya musayendereza aliyense akuti chani yendera ndi zimene Yesu angakwanitse kuchita ndi moyo wanu. Ameni. Mukudziwa dziko lapansi lili ndi ndondomeko zake zambiri zimene mukazitsatira zina nzopweteketsa. I remember pamene ndimayamba kutumikira ngati pano panda kwanitsa zaka zingapo ndili mubusa ndi nthawi imene ndimayamba ndidali ka yuthi ndithu amanena mawu simudadyerere mwaziyamba msanga simukamaliza wondiuzawo akuluakuluso bale wanga ubusawo kuyamba nthawi yoyipa kwambiri
ukuyambanso ulika mwana mavuto ndambiri mdziko lino ngati ungamalize chabwino ndimauza mawu dayi ali mwa ine ndi wamkulu kuposa amene ali mwa dziko. Ameni. Sinthani kaganizidwe. Okidida kusintha wakaganizidwe kuti magawo angapo gawo lina ndili sinthani kuti kale mudali kuchimo tsopano muli pa Ambuye. Izi chidziwike. Ndipo mwina ena adasunga mbiri yanu yakale. Gwirani mawu a Mulungu amene akuti wina aliyense amene ali mwa Khristu ali wolengedwa watsopano. Zakale zapita, zatsala zatsopano. Anthu akhoza kunenani uyu uja adapanga kwa izi kuti sungani mbiri yanga ine ndisunga Yesu wanga. Musalole mbiri ya dzana izuze moyo wanu. Ndili ku sekondari ndidali wovulirapo pang'ono kuti mkulu wina ndidachita ngati kuti dzanja langa mwamphamvu lidakagunda tsaya lake motsindika mudzina la Jesu. Nde basi tabona tsopano tikalalikira pa chipatala cha Dowa. Tili ku sukulu ya busa. Mkulu akuti akulu awa nambona miziro pemphera. Awadani mwanya usati masewera. Kuti ndachita manyazi ine. Ine wesere na mawu amtsogoleri mudzi wandi dalapa. Ukulu wa Chirombo. Ama mwanya mkulu wimayo. Adandipweteka ine mayi na mbuye. Tutu ni mbiri. Alipo inakosa kukumbutsani zachoipadi chimene mudachitadi koma ndi nthawi yakale. Munthawi yakusadziwa Mulungu adali koma tsopano lino ndili mwa Ambuye zidatani kodi zidata. Ameni. Mbiri yanu nkuteka mudachitadi cholakwika. Musaibe pa cholakwika yambani kuyenda kupita chitsogolo chifukwa ndi mbiri simungafufute. Ameni. Musakale kapolo wa zimene mudachitapo kale. Maso anu ayang'ane pa Yesu kutsogolo. Muzaneba kuti neba usakale kapolo wa zimene udachita kale. Ameni. Amen. Hallelujah. Amen. Sinthani machitidwe anu. Kanthu kena sinthani kaganizidwe pamene kale munali moyo wa uchimo mu dziko munali akapolo oganiza za dziko. Tsopano pamene muli mwa Yesu ndinu anu ake amadalitso. Wina aliyense amene ali mwa Yesu Khristu ndi odalitsika. Ameni. Modi mukamayenda yendani ngati mtolani kodi odalitsika. Oloka pempheredwe kanu kadzipempherani ngati mtolani kodi osati Ambuye ife ndipanyongolotse mphutsi adyera kumtingo ife akavukeru ene romakeru akamadzinyoza ndi uzimu. Ayi sichoncho ya aliponso inakenso amavala zinthu zosawakhala ali ndi uzimu zenizeni. Jegere malamovalo wakwana amangofuna china chake ali ndi uzimu. Ayi chisiketi chachikulu chosawakhala chino angapichira chitupa chachikayo chicha. Ayi simene timakhalira kudzinyoza kudzipweteka simene akunenera. Zimvetseni ndife ana adalitso. Amen. Hallelujah. Zokoma ndizakuyanja zimatsata ana Mulungu. Malemba kuti ngati mukhala wofuna ndi womvera mliya zokoma za dziko. Yesaya 1:19. Amen. Anthu ambiri amafuna kuphatikiza kusauka ndi uzimu. Sichoncho iya. Ndipo ndikuuza nokondedwa ine ndimati ambiri amene mawadziwawa olemera kwambiriwa adakali ndi akhristu wezi utenga wabwino uli patali kwambiri zedi. Kwambiri komupeza kuti anthu ambiri amene amakhala ndo achimwa kwambiri sakhala anthu opemphera. Neife ndimagaza kuti ife zativula tikangonjoya kuti kodi ine nkanjoya kumwamba ulemere pasi pano sitinjoyaso. Mukamayimba nyimbo imene cha muziki ine nkanjoya zedi kumwamba mongaso uposera mene ndani kuti nunjoyera pati kodi pano. Ameni. Sikuti panopa tichachita chothawa ayi kati limodzi kaya sinthani kaganizidwe. Basi alipoti wena ake kumatu amadya modzi mana
amaja modzimana kwambiri zedi mkachovala kabwino koma kuti adzigulireko ayitere yeho nonse muli pantchito kwezani manja muli pantchito nonse muli pantchito ambuye adakudalitsani kwezani manja aya haleluya dalitso ambuye adakudalitsani kavala koni bwino muziyamika kumwamba ameni umayamika kumwamba ambuye adakudalitsani chokoma kati samalani mpingo wa ambuye utumiki wake utsiyene pa mwainu adayika madalitso wake pakuti mumagwira ntchito koma kati cheri kadali kabula kadaba ufira chifukwa cha dzuwa pali zero mali pali Yesu apa kukhala ngati Yehova sakudalitsani sinthani kaganizidwe ndinu mwana wa ambuye amene munafuna muyende madalitso a Yehova sinthani kaganizidwe kanu ameni mukamagwada pansi mapemphera ine ndine mwana wanu kodi wa inu ambuye sindiganiza monga mwa dziko ayi dziko limati ngati ufuna zabwino china choyipa ichi ngati ufuna izi china choyipa ichi ine sinditero zanga za ine ndimapemphera kuti mulungu atiyankhe ameni njira imene ndimatsata ine ndi yakumwamba sinthani kaganizidwe thandizani osowa tumikirani moona mtima tsatani njira yakumwamba ndimati ndipo pamene ndikumaliza inu ndine amene tasinthika malingaliro athu ndife amene tikhoza kuonetsera kuwala kwa dzina la Yesu Khristu malemba akuti ndife mchere wa dziko lapansi ndife kuwunika wa dziko lapansi tinafuna tizine maganizo inu musama ena alipo ndi anzeru kwambiri koma nzeru zawo sauza aliyense amanguti du ayi sinthani kaganizidwe unikirani dziko nonse muli mabanja mmene akunja amayendetsera banja lawo ninu zopemphera padzikhala kusiyana alekeleni akunja kugawana mbewu zolima ine zanga ndizi iwe zako ndizi zakucha izi inu abanja makhala pamodzi ngati mami dadi ndiye banja la Chikhristu kati limodzika nkhani imene salala ya wamuna wakazi osaidziwa koma amunawo ndakula mpingo ali Yesu awa kuipa kwa mtima izi nzochita kunja osati omudziwa Yesu ayo akazi wabisani ndalama ukamanga nyumba kwawo alipofikira banja likata ali Yesu awa ukosengera kuti banja lawo likuta palisero apa okutapetserani sinthani kaganizidwe opemphera ali ndi khalidwe lawo lapaderadera abusa bwanji mukamba za mabanja nganyama nafe bwanji ndikukamba ndiwe kumene mtsikana njira yoyendera mtsikana kufika kokwatiwa ijisiyana ndi munthu amene sapemphera ndili ndi boyfriend ndimapitako pachinayi bwera pa Monday pali Yesu apa tikamathamanga ukwati umenewo atakhala kuti ndi ukwati woyera kapena anthu azovalazi ndi zoyera mayendedwe a anthu a dziko adzisiyana ndi mayendedwe a ana a Mulungu ameni mnyamata mayendedwe ako akhale osiyana ndi mayendedwe a anyamata a dziko lapansi tamvetserani muvomera abale wanga kuti zina sizingathe kutheka zimalira nthawi ameni chichewa chimati mthunzi wa mizere ya sawa sausadzuwayi chifukwa uli pansi ndi mthunzi ndithu inde koma sunga kause monyani kodi dzuwa ngochepa sima yakumthiko sadyera ndiwayi kachepetsa umangalika ngautani ndekani zilira nthawi zinavomerezani ndi mmene zilili ameni okondedwa musatengeke ndi mawu amene dziko lapansi likunena aliyense achite zomukomera osalibe galimoto amangoyenda ngati chiweto ndi iweyo basi kuvutika kuti usakananga chiwetocho basi kuti amene ali mchuma lero ali ndi mbiri yawo iwowo ali mulero lawo iwe uli mudzulo lako tsiku lina ikakhala zako dziko limperete akati about 10 oyambirira ndi amakhala kumapero ndi okumapero kuti amakhala nyakwawa ndiye dziko limene
musayefulumira. Haleluya. Andi chinthu china chimene chimalimbitsa moyo wanga ichi ndimakonda kuchinena kwambiri kuti ndege zikuluzikulu zimasiyana ndi zing'onozing'ono. Maherokopita amangopumusika ka anyamuka, koma ndege zikuluzikulu zikamapita uku zimalowera uku kukatenga mphamvu achimwene. Chikakangotembenuka ndikuyamba kuthamanga palibe angayimitse. Ne ena luni ndege zikuluzikulu British Airways achimwene. Musirire bwanji herokopita munizero Yehova maridalitso lako liwe lalikulu kwambiri zedi. Tabadiye uku, tabaona izi, tabachita izi. Umuntu ambuye why me Lord, my friends why me Lord. Ayi Yehova kudziwa waikapa iwe mchachikulu kwambiri zedi. Haleluya. Muzeni kuti neighbor ndege zikuluzikulu zedi. Amen. Ndakusosandika kumbula chimene chichi ndimaleka kulira ndipo sindikhala munthu wasanje kwambiri zedi. Ndikaona ena akuvira ndimati lawo lafika tsiku zanga ine zidzakwana. Munthu wapembera saka ndi chinsunamo ayi akaona abusa anzake mukwiye kuna ayaya dalitso lawo langa likufika. Mdalitso wa Yehova susokera. Amen. Ine ndinayesa ndipatime ndamaza form 4 ndipafuna ndipite ku college ndinayesa ku ABC. I thank you my brother abusa adapita ku ABC. Ine ndayesa katatu ndisiya chimwe. Upita koyamba ulemba kalata unditana kukalemba mayeso awo basi upita kupirika pembera Yehova dalitso lanu likhale pa ine ndikuponda campus ya ABC mudzina la Yesu. Ayi nditukalata kuti we regret matero asambuye ndiyeselaso chakacha chiwiri ukalembaso osamtengaso. Chachitatu ndinzanga Douglas Mumba kumasa Emmanuel Mpeni awawa ma applications letter awo ndi alemba ndine kupaliza ndi yanga kukapereka fana fe boloweza maiso ake kuti iyasa ndi B indi engasana na chira chitapo na kalandi lodi tsopano. Tapetsani ndachitaso zimene zija inosa nditenga koma Douglas Mumba kumtenga Emmanuel Mpeni ulani kuti kwatenga. Ine Yehova tikambirane tsopano kulinda nawo chino. Mukudziwa chani? Mumtima mwanga simafuna nditakhala mbusa nkoma sinodi chifukwa ndimaopa za chilongosoko zidzandivuta. Ndimafuna ndikangophuza mawu a Mulungu ku ABC ndizikankhula chizungu chabwino ndizilalikira basi. Koma Yesu adandilimbikitsa kuti iyayi ngati ukuona zina zovuta mu mpingomo pita kakonze. Chigoli china kunja sawerengera pita komweko ukakonze. Guess what? Ndidalemba kuti ndipite ku skulu ya busa kuzomba. Ndidakamba kulemba mayeso application letter pambuyo pake nkutitenga ya olo kutitengaso basi okuzomba. Ukusizidavula manadzana Yehova ali ndi njira zake. Lero sukola lidavala Bible sindi lulalikira kunkhata pe ambuye ngwabwino. Maichi njira yanu ni njira za ena zosiyana. Andi nthawi zonse musaganize kuti popeza zachitikira awa ndekuti automatically ziyikiraso inuso. Ayi mukhala munthu wokhumudwa, mukhala munthu wasanje. Njira zakumwamba ndi zake. Mvetseni Mulungu. Ameni. Awo ali mdalitso lawo inunso muli mdalitso lanu. Kwa ine kuti muchite ndikudzipereka pamaso pa Ambuye basi. Mutsimikize musiku wa lero ndine kapolo wanu. Mundigwiritsa ntchito zanu ndidziwe chifuno chanu kuti ndipambane. Amen. Tiyimirire ngati tingathe kutero. Amen. Ndimafuna kuti musiku wa lero ngati uthenga ndimaperekawo mwaumva bwino munafunika inu mudziperekeso pamaso pa Ambuye kuti Ambuye ngati pakhala wina mtumiki wanu ine ndikhala mmodzi wa iwo. Amen. Ngati pakhala wina olingalira monga mmene mawu anu amanenera ine ndikhala mmodzi wa iwo. Ambuye sindidzavomera ntchito yanu idziwonongeka ine ndilipo sindilola.
Uzana ambuye ineyo ndiwelenga mawu anu ineyo ndipemphera ine ndikhala mkristu wa genuine amene kumwamba mukumufuna. Ngati mukutsimikizika mtima mudakweza manja anu kumwamba tipemphere. Munditsate pemphero ili kuti Ambuye Yesu ndikutsimikizika mtima ndi mawu amene ndamva kuti pakufunika kukhala mkristu wodzipereka, osintha kaganizidwe, wodziwa chifuniro chanu ndi kuchichita. Ndikufuna kukhala mmodzi wa iwo, thandizeni kukhala wotero. Nditsegula pakamwa panga kukuwuzani ndekha chimene ndifuna, ndipo Mzimu Woyera mundichititsedi chimenechi, popeza kuyankhula nkosavuta koma kuchita ndiko. Thandizeni Mulungu mwa Yesu Kristo. Pempherani nokha kumuwuza Ambuye kuti inu muyimadi ndi Ambuye amene. Monga mmene mwamvera uthenga, tapempherani kwa Ambuye akusintheni khalidwe, mukhale wa genuine mwa Ambuye, musakomedwe ndi chimasomaso cha dziko lapansi zimene dziko likhoza kuti nzokoma, koma inuyo mutsate zimene mawu a Mulungu anena. Akhoza kunenandi wa chimidzimidzi, akhoza kunenandi wa kalekale, koma yendani kukhala monga mmene mawu a Mulungu akunenera. Thupi lanu lisanyozetse dzina la Mulungu, lilemekeze dzina lake. Muze na Ambuye ngwabwino amamva. Muli pano ngati munthu olema ndi othodwa, Yehova akhoza kulimbikitsani. Muyende ndi Ambuye, mutumike, mudzipereke kwa Ambuye. Ngati pakhale wina amene akhoza kunyozedwa kuti walengera zinthu pa mgongo, mukhale inu. Tate ndikupemphera mudzina la mphamvu la Yesu Khristu fika onsewa amene amva kuyankhula kwanu, kupemphera kwawo ilandirani kumwambako, pamene akudzipanganso komiti kwa inu, akudziperekanso kwa inu, kuti iwo matupi awo awapereka nsembe, ndipo maganizo awo Yehova sinthani atengerane ndi mawu anu. Ma believing systems awo akhale amawu a Mulungu basi, mudzina la mphamvu la Yesu Khristu. Ndikupemphera chisomo Tate chikhale ndi wina aliyense amene wamva mawu awa, ndipo ayende monga mmene mumamufunira, atsutsane ndi dziko lapansi, aonetsere chikhristu chimene Yesu mudabwera kudzapyala mu dziko lapansi. Asaone kunambala ya wanthu, koma kuti akhoza kuyenda ndi inu moona mtima. Chisomo chanu, chifundo cha mtendere wanu Ambuye ziwalimbikitse pamene apangaganizo limene mwa Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen.